Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna hadhihi tadhkirah faman syaa'a ittakhadha ila rabbih sabila. Sesungguhnya ini adalah ayat-ayat peringatan. Barang siapa yang menghendaki dirinya kepada kebaikan, maka tentulah dia memilih jalan kepada Tuhannya. Wa fi ayatin ukhra, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin wa ma hum 'anha bighaibin. Sesungguhnya orang-orang yang berbuat baik benar-benar akan memasuki surga yang penuh kenikmatan, dan sesungguhnya orang-orang yang durhaka benar-benar akan memasuki neraka jahim. Mereka memasukinya pada hari pembalasan, dan mereka tidak akan bisa keluar daripadanya. Sallallahu alaihi wa sallam rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang dikasihi Tuan Pengurusi serta ahli jawatan kuasa Masjid Batu, yang saya muliakan Tuan Imam, Tuan Bilal serta ahli jamaah sekalian. Di hadapan tuan-tuan, pada saat ini sedang berdiri seorang makhluk Allah berbangsa Aceh. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Hujurat ayat 13, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum innallaha 'alimun khabir. Wahai manusia, sesungguhnya kami menciptakan kamu dari seorang laki-laki dan seorang perempuan, dan kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku untuk saling kenal mengenal. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu ialah yang paling takwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah, saya Ustaz Farmadi Zazami Ali, Pengetua Pusat Komuniti Islam Yayasan Al-Insani Aceh dan Mudir Tahfidz Ma'had Tahfidz Serambi Madinah Aceh, dan di sana ada Wisma Masjid Batu, mengucapkan tahniah dan setinggi-tinggi terima kasih di atas simpati telah pun membantu masyarakat Aceh semasa tsunami dahulu, khasnya kepada Pusat Komuniti Islam Yayasan Al-Insaniyah. Ingatan kami tidaklah lupa kepada Masjid Batu. Bila tengok saja Wisma Masjid Batu, terus meneroka pandangannya, pikirannya berada di dalam Masjid Batu. Pada malam ini izinkan saya lagi memberikan cenderamata berupa kitab suci Al-Quran edisi terbaru sebagai kenang-kenangan sempena menyambut nuzulul Al-Quran. Sila diterima Tuan Pengurusi. Terima kasih tuan-tuan. Saya begitu terharu bila berada di Masjid Batu ini.
Inilah malam kemuncak saya dapat salat khusyuk. Sangat-sangat khusyuk, tuan-tuan. Tuan-tuan ada terasa tak? Subhanallah. Salat ni, tuan-tuan, kadang-kadang ada suatu tempat ruh dia. Macam kita makan di restoran. Belum tentu restoran yang besar itu kita seronok sedap makan. Ada suatu tempat restoran dia kecil saja, tetapi dia begitu sedap kita makan. Itu makanan jasmani. Makanan rohani begitu juga. Bila berada di sini, hati saya sejuk dan khusyuk. Begitu mendengar alunan-alunanku dari imam yang begitu merdu dan syahdu. Subhanallah. Tuan-tuan berbuahlah jadi ahli jamaah Masjid Batu ini, tuan-tuan. Bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seandainya jauh dan dekat saya dari Aceh kemari tiap hari, tiap saat, tiap waktu saya berjamaah di sini, tuan-tuan. Imam-imamnya menyajikan, menghidangkan begitu ayat-ayat yang begitu best, tuan-tuan. Ini yang paling power, tuan-tuan. Subhanallah. Imamnya, saya tahulah mana imam yang best, mana yang tak best. Ini memang imam-imam yang best dan terbaik lah. Saya ingat berapa malam kita malam yang ke-17, inilah yang kemuncak bagi saya, yang begitu menangis saya, tuan-tuan. Subhanallah. Syukur ya Allah kepadamu ya Allah. Dan jadikan imam-imam di sini sehat-sehat, panjang umur, murah rezeki, dan jamaah di sini juga ya Allah diberikan kesehatan yang begitu hebat dan pahala yang begitu besar ya Allah. Amin ya Allah ya Arhamar Rahimin. Tuan-tuan, sebenarnya menyambut nuzulul Al-Quran, apa kira-kira doa yang paling penting kepada kita, tuan-tuan? Saya nak sajikan tuan-tuan, doa tak perlu banyak-banyak, 2 saja. Pastikan kita berdoa malam ini. Ya Allah, jadikan aku mahir baca Quran. Jadikan aku hafal Al-Quran ya Allah. Jangan minta yang kecil-kecil, tuan-tuan. Jangan minta naik haji ke, nak kaya ke, tuan-tuan, nak macam-macam rumah besar ke, kereta besar. Itu benda kecil. Mintalah yang besar daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, jadikan aku mahir membaca Al-Quran dan hafal Al-Quran 30 juz, memahami makna Al-Quran. Inilah, walaupun tuan-tuan ada yang dah tua, jangan risau. Nanti ditambah 3 oleh Allah, so ditambah memori lagi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pasti tuan-tuan bisa membaca Al-Quran. Yang kedua, kita pastikan berdoa malam ini dan seterusnya. Ya Allah, berilah aku rezeki yang luas untuk aku dapat mensedekahkan hartaku di jalan Allah, jihad fisabilillah ya Allah. Itu saja, tuan-tuan. Itulah yang bermanfaat dari dunia dan akhirat. Di dalam Al-Quran lah kita tahu yang bahawa diwajibkan kita puasa, yang dijanjikan oleh Allah pahala-pahala yang begitu besar. Di dalam surat Al-Baqarah ayat 183, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana telah diwajibkan kepada umat-umat terdahulu sebelum kamu, agar kamu bertakwa. Allah Subhanahu wa ta'ala mewajibkan kita puasa setiap tahun untuk mencapai takwa. Karena takwa inilah menjadi lesson masuk syurga. Kenapa at-taqwa itu mesti lesson masuk syurga? Inna lil muttaqina mafaza. Di dalam surah An-Naba, sesungguhnya orang-orang yang bertakwalah yang layak masuk syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Syarat-syarat nak dapatkan lesson ini ada 3, disebutkan di dalam surah Al-Baqarah ayat 3.
alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mereka beriman kepada yang baik, mendirikan salat dan menginfakkan sebahagian rezeki yang kami berikan kepada mereka. Apapun ibadah kita, salat kita, tarawih kita, puasa, naik haji, umrah ulang alik, belum lagi sempurna tuan-tuan, sebelum kita infakkan harta yang kita sayangi. Dalilnya di dalam surah Ali Imran ayat 92, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa inna Allaha bihi alim. Kamu sekali-kali tidak akan sampai kepada kebajikan yang sempurna sebelum kamu infakkan harta yang kamu sayangi. Dan apa saja yang kamu infakkan itu, sungguh Allah Maha mengetahuinya. Dikehendaki kita oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berinfak. Bukan derma tuan-tuan, bukan sumbangan. Kalau derma ni sedikit dua, infak ni nak banyak. Bawa duit tiap malam ke Masjid Batu ini. Tiap malam, tiap hari, tiap malam bawa duit. Masukkan ke dalam tabung-tabung masjid, sedikitkan bawa duit ke pasar malam. Penuhkan tabung-tabung masjid. Ini akan menyokong aktiviti program masjid. Pengurusi ADK dia hanya berkhidmat untuk masjid. Perlu kita sokong. Dengan adanya dana dan pengurusi dengan ADK-nya menjemput ulama-ulama besar. Banyak ulama-ulama lagi yang didatangkan ke masjid kita ini sehingga ruh masjid ini menjadi hebat, tuan-tuan. Inilah perlu sokongan daripada kita. Jangan takut tuan-tuan bagi duit tuan-tuan. Duit takkan habis. Itu rezeki Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita memberikan infak ini, seolah-olah Allah Subhanahu wa taala memberikan satu telaga kepada kita. Kalau telaga ini air dia semakin kita ciduk dia, semakin diciduk semakin keluar. Macam air Zam-Zam di Mekah. Semenjak Nabi Ismail lagi tak habis-habisnya. Bila orang mengambil air Zam-Zam, dia keluar. Macam itulah kita nak rezeki yang Allah berikan kepada kita. Barakah, ziyadatul khair. Sebenarnya yang dikatakan barakah itu, dia bukan tak habis-habis. Dia boleh habis, tapi dia tambah. Kalau kita gunakan untuk individu saja, kita tak nak berinfak, itu macam kita gunakan air bola yang tak ada sumber dia. Semakin kita hidup, semakin dia habis. Akhirnya habislah, tiada lagi air dalam bola itu. Infak ini Allah Subhanahu wa taala janjikan 700 kali ganda. Itu setingkat biasa. Tersebut di dalam surah Al-Baqarah ayat 261. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un 'alim. Perumpamaan orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah seperti sebiji benih yang menumbuhkan 7 tangkai. Tiap-tiap tangkai ini tumbuh 100. Allah melipat gandakan kepada sesiapa yang dia kehendaki. Bila bercakap pasal infak ni tuan-tuan, kalau saya tak buat, maka saya dulu yang berdosa. Kalau ustaz ni dia pada cakap dia tak buat, ustaz itu dulu yang berdosa, tuan-tuan. Ataquluna nas wa tazawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Itu saya tak nak, tuan-tuan. You cakap dia pandai tapi tak buat macam mana? Saya mana tabung lagi tadi? Saya nak infak lagi 50. Tabung masjid. Kalau tabung masjid. Begitu saya masukkan ke tabung masjid, tuan-tuan, pada hakikatnya telah pun saya transfer ke akaun saya, ke bank Allah Subhanahu wa taala. Tabung-tabung yang kecil-kecil dan itu jangan anggap remeh, tuan-tuan. Itu ATM Allah. ATM
wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala akan memulangkan pulangannya kepada saya. Itu sudah masuk ke ekor saya 35.000 ringgit kelompok. Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi rasul wa bima qala rasul. Kalau Ramadan ini bisa jadi 1 juta, bisa jadi 2 juta, digandakan oleh Allah. Ini janji Allah. Innama tu'aduna lasadiq. Kita bukan nak klaim Allah. Ini janji Allah, saya nak beritakan. Sesungguhnya apa yang dijanjikan kepada kamu pasti benar. Di dalam surat Al-Zariyat ayat 5. Cakap orang Aceh, surely that means you have been promised is true. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah, Ramadan ini adalah bulan tambah nilai. Pastikan kita tambah nilai secukupnya, karena kita nak mengharungi lebuh raya yang begitu hebat. Nak cepat berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita nak cepat berjumpa dengan Rasulullah SAW. Kita nak cepat nak meminumkan air telaga Al-Kautsar yang tak dahaga selama-lamanya. Inilah, pastikan kita tambah nilai, karena kita nanti akan berjalan di atas tol ke surga. Macam di dunia ini, tuan-tuan. Begitu saya terturun di airport, itu kawan saya langsung dibawa saya melalui highway. Begitu saya terkejut, di highway itu ada tertulis, pastikan lorong anda. Ada rupanya terus masuk ke Touch and Go. Ada yang sebelah kiri itu tunai, banyak beratur panjang. Touch and Go masih okey. Ada yang tak buka, payah buka cermin itu apa? Yang sebelah kanan, lupa saya. Yang kanan yang tak buka, tak payah buka cermin itu apa? Tak tek. Cuma wah, laju dia rupanya. Subhanallah. Ini suatu iktibar. Saya terus teringat ayat Allah, fa'tadiru ya ulil absar. Ambillah iktibar, wahai orang-orang yang berakal. Di akhirat, di padang mahsyar, kalau ke surga ada 3 lorong juga. Pastikan lorong anda juga akan ditulis nanti di akhirat. As-sabiqun, as-sabiqun, itu yang paling laju, tuan-tuan. Bagaikan kilat, cepat, terus berjumpa dengan Rasulullah SAW. Itu yang kita nak. Ada lagi lorong ashabul yamin, itu tak sembol lah. Kemudian ashabul shimal, kena piu pajak. Jam di padang mahsyar itu teruk. Jangankan biarkan diri kita itu nak piu panjang. Satu hari saja di yaumil qiyamah di padang mahsyar berbandingkan 50.000 tahun. Ini disebut di dalam surat Al-Ma'arij ayat 4. Ta'rujul malaikatu war-ruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50 alfasana. 50.000 tahun, bukan masa yang sedikit, tuan-tuan, nak kiu, tuan-tuan. Pastikan sesiapa yang ada infak di dunia ini, dia dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini dalilnya di dalam surah Al-Lail ayat 5-10. Fa'amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fasanyassiruhu lil yusra. Adapun orang yang memberikan hartanya dan ia bertakwa, maka akan kami mudahkan laluan kepadanya. Wa amma man bakhila wasta'na wa kadzdzaba bil husna fasanyassiruhu lil yusra. Adapun orang yang bakhil bin kedekut, maka akan kami berikan laluan yang susah kepadanya. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah, bulan ini adalah bulan penyelesaian masalah. Bila kita ada problem, ada sakit, kadang-kadang kepala kita error, tuan-tuan, jangan risau. Munajatlah kepada Allah. Sempena nuzul Al-Quran, ini malam mustajabah doa. Tetapi ingat syarat dia, Rasulullah pernah berpesan melalui sabdanya yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, man arada an tustajaba da'watu wa an tukshafa qurbatu falyufarrid an muqsir. Barang sesiapa yang ingin doanya cepat direspon oleh Allah dan diselesaikan masalahnya, maka perbanyakkanlah infak.
Sebagai contoh, maaf saya tunjukkan handset lagi kepada tuan-tuan. Handphone ini alat komunikasi dengan manusia disebut hablum minan nas. Baru bisa kita berkomunikasi, ada 3 komponen di dalam handset ini. Yang pertama, dia LAN kena clear. Yang kedua, bateri kena full saja dia. Yang ketiga, kira-kira apa tuan-tuan? Top up kredit. Duit lah kena banyak, RM1 tak boleh. Macam tu juga kita nak call Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada 3 syarat dia. Iman kepada yang baik, solat, infak. Infak inilah top up dia. Tadi maafkan saya, ada saya tunjukkan duit RM50 di hadapan tuan-tuan. Macam tak ada adab saja saya, macam tak ada etika saya. Maafkan saya, bukan saya saja nak tunjuk tuan-tuan. Apalah artinya duit RM50 bagi tuan-tuan. Tetapi saya bagi itu bukan untuk tuan-tuan, tapi untuk masjid. Sebenarnya kalau hukum untuk bagi infak ini untuk masjid digalakkan tuan-tuan, memberikan secara terang-terangan. Tadi tuan-tuan nak bagi ke infak ke masjid RM5,000 dari sebulan, tulis besar-besar di papan maklumat tu. Tak bisa, itu digalakkan. Ini dalilnya di dalam surah Al-Baqarah ayat 271. In tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tufuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru 'ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Jika kamu tunjukkan sedekahmu itu adalah baik sekali, karena Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pernah bersedekahkan hartanya secara terang-terangan, sedangkan Sayyidina Abu Bakar secara sembunyi-sembunyi. Dengan niat Sayyidina Umar memberikan motivasi, maka turunlah ayat ini. Asbabun nuzul dia, sila rujuk Al-Baqarah 271. Dan kehebatan infak ini, apatah lagi di dalam bulan Ramadan, didapat dibilik dosa-dosa kita. Dosa ini ada 2 dia. Sistem pemaafan daripada Allah Ta'ala. Ada dosa diampunkan, ada dihapuskan. Ini beza tuan-tuan, beza. Ini kita berada di dalam zon keampunan Allah. Ingat, catatan dosa itu ada lagi, tersimpan di dalam rekaman malaikat. Actually tuan-tuan, dosa itu tak ditanya lagi nanti di akhirat. Allah tak soal siasat lagi tentang dosa kita. Kenapa? Karena sudah jelas tersebut di dalam ayat Allah Subhanahu wa ta'ala Al-Qiyamah ayat 13. Wa yunabba'ul insanu yawma idzin bima qaddama wa akhar. Akan dipaparkan kepada manusia di dalam arti media Allah tentang apa yang pernah ia kerjakannya dan tentang apa yang pernah dilalaikannya. Balil insanu ala nafsihi basirah. Bahkan manusia itu sendiri akan menjadi saksinya. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, pastikan kita bakar dosa. Kita bukan hanya nak diampunkan saja dosa kita oleh Allah, tetapi nak dibilik itu catatan-catatan dosa-dosa yang pernah kita berbuat. Bakar dosa itu dengan infak. Semakin banyak infak kita, semakin banyaklah dosa yang akan dibakar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ramadan ini tuan-tuan, pastikan kita mana tak tahu lagi umur kita, adakah umur kita di Ramadan ke hadapan lagi tuan. Pastikan booking syurga Allah. Kenapa Allah Ta'ala melipat-lipat gandakan pahalanya? Agar kita layak membeli syurga Allah. Karena syurga itu sangatlah mahal. Banglo saja di Malaysia ini saya ingat ada yang 1 juta, ada yang 2 juta tuan-tuan. Kalau banglo, semakin besar banglo, semakin banyak pula bilik dia. Semakin banyak bilik dia, semakin banyak pula tandas toilet dia.
Betul tak tuan-tuan? Betul. Ada tanda bilik tetamu lah, tanda pembantu lah, tanda anak-anak laki-laki. Di dalam surga tak ada lagi tanda, tuan. Seluas langit dan bumi. Karena kenapa tak ada lagi tanda di dalam surga? Karena kita ni ditransform oleh Allah ke dalam manusia yang lain, yang otomatik, tuan-tuan. Makan-makan saja kita tak perlu pergi tanda. Dia ditransform yang tua-tua ini menjadi 33 tahun. Dan makanan kita yang best, walahmi khairin mimma yasdawun. Dan daging-daging burung apa saja yang kamu nak nanti ada di surga. Kalau di sini di dunia paling kita makan burung puyuh atau ayam boleh. Ada makanan-makanan lagi yang tak pernah kita rasa. Apatah lagi wahurun 'ainun ka'amthali lu'lu'il maknun. Bidadari yang akan dipersembahkan kepada kita, tuan-tuan. Ini pastikan kita nak bukti awal, tukar duit kita, tukar harta kita. Tahun lepas ada bagi infak, ada dinar bagi kepada saya untuk tidak sembahkan kepada Wisma Masjid Batu. Ada anak muda bagi dinar, bagi dirham dan 3 kopi. Akankah ada malam ini, tuan-tuan, harta-harta yang kita sayang macam tu, tuan-tuan? Bukan RM1 2. RM1 2 itu derma, tuan. Itu derma sumbangan. Kalau infak dia kena banyak. Sengaja kita ambil di ATM, sengaja kita balik ke rumah dulu, pastikan. Oleh kerana itu, saya datang jauh-jauh dari Aceh ini. Pernah bersilaturahmi ini, saya jaga anak yatim mangsa tsunami dulu, tuan-tuan, yang diamanahkan kepada saya. Dulu ada budak-budak Aceh itu nak dicuri oleh orang Amerika. Ada yang dari Kanada, ada yang Australia. Tetapi bisalah kami selamatkan beberapa orang lagi, tuan-tuan. Pasal tu kalang kabut, mak bapak dia tak ada, dicuri saja, dia masukkan Kristen, tak ke mana arah dia. Inilah yang berlaku pada kami di Aceh. Allah SWT duga kami, tuan. Sebenarnya di pusat Mahat Hafid yang saya tukuhkan, tuan-tuan, nak dibantu oleh orang Meksiko juga, tuan. Orang kafir, tapi saya tak nak. Kalau hafal Al-Quran ini dia sensitif. Kalau kita terima sumbangan dari orang kafir, tak jadi kita hafal Al-Quran. Kena virus, tuan-tuan. Saya biarlah tuan-tuan yang membantu dari Masjid Batu, karena tuan-tuan yang beriman, karena tuan-tuan yang mengamalkan hadis Rasulullah, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman seseorang kamu sehinggalah mencintai saudaranya sesama muslim seperti di Aceh, seperti mencintai dirinya sendiri. Oleh itu, saya teramat motivasi saya datang kemari. Apatah lagi dengan sabda baginda Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, "As-sa'i 'alal armalati wal miskin kal mujahid fi sabilillah wa kal qa'im la yuhtar wa kal sha'im la yuhtir." Orang yang berusaha menjadi belanja ibu tunggal anak yatim bagi miskin seperti jihad jalan Allah. Dan ibarat orang qiyamul lail yang tak pernah berhenti, dan ibarat orang yang berpuasa yang tak pernah berbuka. Oleh sebab itu, pastikan malam ini, tuan-tuan, saya nak ajak tuan-tuan malam ini, sediakah tuan-tuan berinfak malam ini, tuan-tuan? Sedia? Alhamdulillah, tuan-tuan. Naik fakta banyak. Saya ini hanya sebagai fasilitator pada tuan-tuan. Ambil duit tuan-tuan tu, saya akan transfer ke akaun tuan-tuan, ke bank Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan transferkan harta tuan-tuan. Nanti tuan-tuan akan digandakan oleh Allah dan akan diberikan surga yang begitu mewah, tuan-tuan, seluas langit dan bumi. InsyaAllah selepas tarawih nanti, maklumkanlah pada saya, ada yang balik dulu, saya boleh tunggulah, tuan-tuan. InsyaAllah kita jumpa selepas tarawih. Selamat menjalani ibadah Ramadan. Maafkan saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Kiai Ali Formadi. Tuan-tuan, seperti biasa kita akan menyampaikan segala tamu di belakang ataupun selepas ini, tuan-tuan yang buat terus sampaikan zakat kepada Ustaz Ali sendiri pun boleh. Jadi insyaAllah
berjumpa lagi. InsyaAllah Ustaz, selepas ini kita akan melawatan ke untuk pergi melawat semua anak yatim kita, insyaAllah. Berapa kali insyaAllah, banyak kali lah. Jadi tuan-tuan, itu saja dan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.